L'ermite. L'orage, un soir d'hiver, faisant son tintamarre, avait surpris Roland dans les monts de Navarre. Le tonnerre éclatait. Son cheval veillantif avait peur. Il ruait et se montrait rétif. Ce n'était plus la bête obéissante et ferme. Comme un œil en courroux qui s'ouvre et se referme, l'éclair, à tout moment, venait l'épouvanter. Il fallait, par Saint-Jacques, à tout prix s'arrêter. Dans ces vallons perdus où personne n'habite, le héros vint frapper chez un bon cénobite, dont la cabane, au vent, faite de vieux roseaux, tremblait, dont le toit fléchissait sous les eaux. Le maître du logis, qui vint ouvrir la porte, était un grand vieillard, au teint de feuilles mortes. Il couvrait de la main, pour l'abriter du vent, la lanterne de fer qu'il tenait en avant. « Béni soit l'étranger que cette heure m'amène », lui dit-il d'une voix qui s'entendait à peine. « Il fait un rude temps, ce soir. Entrez, Seigneur. Je ne puis vous traiter avec beaucoup d'honneur, essuyant cependant cette belle cuirasse, et, sous mon humble toit, asseyez-vous, de grâce. » Puis, au tiède foyer de sa pauvre maison, il souffla sur la cendre et fit luire un tison. Puis il montra à la table et tira d'une armoire un vin dont la couleur invitait à le boire. « Bon père, dit le preux en lui tendant la main, quel âge as-tu? Beau fils, j'ai 200 ans demain, répondit le vieillard. J'ai vu dans ce bas monde bien des choses venir et passer comme l'onde. Immobile témoin, j'ai vu, sans me troubler, des empires grandir et d'autres s'écrouler. 2 siècles, c'est beaucoup. Mais toi, noble jeune homme, peux-tu me dire ici de quel nom l'on te nomme? Quand on vit solitaire, on devient curieux. Je vois un tel éclair dans l'azur de tes yeux que je soupçonne en toi quelque rare mérite. Je m'appelle Roland, dit le preux à l'ermite. L'ermite répondit, je n'attendais pas tant, et puisque je t'ai vu, je peux mourir content. En achevant ce mot, il tomba contre terre. Il n'était plus. Roland, sur ce mont solitaire, lui creusa de ses mains le lit du long sommeil. Il y mit une croix, puis, voyant le soleil reparaître au couchant et dissiper l'orage, à travers la montagne, il reprit son voyage.